Eğer bir kadın 2 hafta boyunca düzenli bir şekilde maydanoz suyu içerse ne olur? Gelin bakalım. 12 saat sonra şişkinliğiniz azalır. 24 saat sonra toksinler atılmaya başlar. 48. saatte bağırsaklarınız rahatlar. 72 saat sonra karın bölgesindeki rahatlamayı hissedersiniz. Bir hafta sonra bel çevrenizde incelme fark edersiniz. 14 gün sonra ise daha hafif ve enerjik hissedersiniz. Daha fazla faydalı yöntem için takip edip beğenmeyi unutmayın.